Phung kaham jotono no hai hai lamsogo jotono ani channel o. Tabuk khe phung ai bachalainai. Mami rok songra kugui nai achuklai tonglai bo naisilai tongo bo phai tongo tini phungni train bai. Hingkhe ani bwsa bai tokobora ma hwnkha ano oro no thwnglai tonglaio. Bini nana bai bamjajak. Kiki. Yang khai oro no balloon obono gari thwngwi tongo. Big Boss nai tongmani ma kok sai tongo hwnkhe bathagri tonwi rikha. Mai simi songo abo ma songni aro ma songsi ani gas pai thangkha. Je o aphuru onek dalai bani. Tamjwk mo aphuru o kisa kisa gas tongmani ya abono daina rwngma pai thangkha tai. Hwnkhe ma songoro mai simi songkha. Hwnkhe mui hwnkhe bongorno songno chasinai hwnkhe ano boksa mairok mairum twi sabi tubuinai boksa naima se kwrwi kha gas kwrwi kha hwnkhe bongoro thangwi no songwi no har phaikha hwnkhe mui hwnkhe bongoro miya songjak abono chalai sinai hinwi tongkha hwnkhe bo khe phai tong pho Ambassa o train phungni train swlaipliya hwnkhe Silchar ni train nakha ta abo khe tei sini oro bathakya Ambassa bathago hwnkhe Ambassa bathagwi Ambassa ni gari kai phai tongo bo khe tabuk sokphani kasokno so bo phaikha hwnkhe mai chalainai. Painai phungni mai twi chaui tukulainai ani bwsa bai khenai. Bo khe thui se bajakha ang tukui tongkha bo aphuru thuphuru hwnkhe takha tei se thulainai chwng di bo jorani dogarok soina baikha. O chwrairok bo phaijak tong bwla ang kesa kesa borok habo phaio hwnkhe amo khe doga soina kha chwng thuna bagwi. Bo khe guitar tamwi tongo Laktin bwsani guitar kwtal paimani bo rwngya phu hwnkhe bo try khai tongo. Keyboardist guitar tamwi tongo. Gan kholi tamla kaisa. Mokol bai bwkhani kok ma da bo. Sajak twi thango. Chwrai le thui se bachakha hwnkhe tisa thuthuno hwnmale bo thuliya ang ma thulai bachai ma phaikha. Hinkhe haino tongma sai mwkhwtwng sai tongo hwnwi nai. Ang eko tumani bwskango miya o ta miya phungo rai tumani abono khugui tongo ta hinkhe. Jethi sobo khe jethi yong bwrwi ta. Ani jok hinwi ta chwng khe. Hinkhe amse ano ani favorite mui ri rwphaikha oma ang aro nang suko milok manta hari oma oma. Omo bwswk khe thok sai man. Comment khaidi sab sab cha obo sab sab ni favorite. Miya songmani omo baksa ta muitu bai songmani. Thok suka abo miya ba abo tini tisa muitu bai cha onai mono thangnai hini muitu nahar phailainai. Mobile kepele wi ri rwkha. Temper simi dera kha. Ihi ombo sok paio. Ombo rw phaijak yong bwrwi. Omo tamo hwnkhe tha. Sorai hino to norok khai. O waisa ang nogo khuri chamani. Toko bwrwi omo twi thangya poi ko phaikha. Tamo ekrek lai. Nangkha obono khugui paigena. Busu gwnang. Ang chikon chikon sai ta. Je mahan man a bisingo hapmaya bwle busu tong bagwi bwlwng bisingo. Gorjasa. Sijon busu kwrwi nong phai. Nwng ulo sai rwdi video angko edit khai phuru. Hai sari kaham jotono no tabuk khe chwng mono thanani bagwi ready wnglaijak. Angko chwrai bwsani Huggies paina bagwi. Hinkhe mono thang phaina rw malainai hai khe mono jora mankha hinkhe video tisanai. Phaidi lakti bai khe thanai tongo. To. Oma. Kene khani pong. Ato. Imi, naithia maka. Tamo charwng ya sa. Ang si ang tangno side o ang la kigro maya. Chwng bwskango chama jaga thiya hablai jak kha mono sini manwi khwnwi rok paijak eko chini hati bebak. Chaya damung thangkha tabuk tei. Eko oro noro phailai jak kha chwng. Nwng tam chana muchung? Chaya ulo chanai. Chwng khe chowmein no chalainai do, chowmein. Chalai tonglaio. Chana gar nangkhe chwng obono chao. Thok paikha iko. Ani buprang san bihik bo phaikha. Omo khe ani sago thuma bachaui kabui tongo. Takha bini nonoino nugui nai. Muitu, muitu twi phai, muitu chana muchungo hinwi muitu. Hinkhe alu kwtal twi phaikha, tini puila alu kwtal chanai ang. Ayang nogo to chai phaijak, hai phano ang tini paikha ta ang puila. Ani bagwi iko, Littles. Ang chwraino khe bini nana bai ri rikha, tabuk khe ang muitu saigena. Thokma khe iko obo khe muitu, obo khe wngkha. Tini phungo ang, miya phungo ang wngkumani nokni. Tei gantha, gantha. Agoi, agoi, gantha no. Pasok, pasok kwlwi bokong. Hingke mumbai khe bwsa bo kap tongkha, yango mai tongo pungwi songjak. Phapat off khai thas thang sino. Tabuk khe mai mui rok mun baikha, mai mui mun bai ako bai nai, swrapsa tongwi mai chalainai bwsano bini nana bai rohorwi, bini chochoi bai ta bini nana chochoi ringo ta borok hwnkhe tini tamo khe saida man, chwng tini munu thangya da, munu thangmani chini bwskang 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 ya mane phatsa khe o forest office tola o chwla masa. Bike bai chwngno overtake mane khe chwngno lainani oko mane chwngno batai tong tiro ta. Chwng to bwrwi rok scooty si twrwk twrwk thang tongo tai se masing siyari nukya. Abse bo chwngno mar khe phunuk tiro ta. Bura kisa wngkha kaka song boyos rok wngkha ta. Chwla kephe rok wngna. Wngma o borok tamo khe chalok tongkha bo. Tamo langpang hinwi chwng salai pai de hop. Hwnkhe sirai chini bwskang twi o heno accident wngwi ri rwkha. Kun le wngliya. Hai phano ayang kinar, sorokni kinar dige thangkha ayang o it gora rok tongma jaga bo kasilai kha ta hai khe kasilai waisa jabra jubru phuinai bag bo khitarjak bai waisa kwlai rwkha. Jolish tongmani ta bono tamo bo bwrwi khe chalok tongo bo chwng bai batai lai tonglai hinwi. Laio wngko tisa torogo laio wng tong tiro ta. Hwnkhe accident wngwi nai phatsa khe bachai ri rwkha, bachai bwsang yak rwi bono wngwi tongkha, dukhu le mankha na. Hwnkhe hwnwi ma kamkha angbo. Wngko bisi tongthokjakmani thik wngkha hinwi kaiphikha ang nagardi. Tabo abo uansugwi se omo tam sai kaiphaijak hwnwi. Puila o dukhu no mankha hinwi rok swngna amtwi hai jora rogo. Ang le tongthokjakmani thik wngkha hinwi sai kaiphaio hwnkhe tamjani hai ma tongjakha ta swngwi. Hwnkhe chwng mai chai pailai kheno mai chaui nai norok ma lai. Tabuk khe ang mairok chai paikha, mai chabai ani bwsano naphainani phaio. Tei Jitendra songbo thanai tongo tabuk. Bini nanai bamjak tongo eko. Ang bo chwla naithogo. O, nwng bo chwla naithogo? Ang bo chwla naithok bwlasa, ba naithok eri ba nailasa. Yang ka o, iko nono phunuk tong bole. Ang bwsa kabui tongkha. Hwnkhe tini bagwi aswk jora tei jotono hor kaham, chwng thus thulai sinai tabuk. Hamya kho. Ang bo naithogo. Eko nailasa. Chwng duijon nailai gari so naithok. O, ang bai, ano hamjak tiya pho bo. Ano khe yang bwkha bwkha hamjak. Songbai khe, kobai khe, tabuk khe thuna hinwi phaikha. Bupha kaitor muktwrwi phaijakmani bo to miya program khaijakma thuya kho tini bo duita de tinta o thuo bo. Hwnkhe chwng tabuk thulai sinai. Ani bwsa thuya sak to mas ma thuya ang TV nai tongnai ta. Bono twinai TV nai tongnai. Tini khe guna saka waisa ri kotorma khe swngwi ri rikha miya kwchang sukha hinwi jai. Kun phano nukjakliya bisingo. Hwnkhe tei waisa video no ma pairw sinai. Tini ni bagwi aswk jora twino ani video no chajagwi tongkha hwnkhe, ani vlog no naithokjagwi tongkha hwnkhe like, share, comment khaidi tei subscribe khai korok, subscribe khai rwdi. Hwnkhe khwna ta kaisa video kwtal tubui nai, haino haino norok bai teisa malai phinai. Jotono hor kaham, tata. Are o borok thuya. Or si khe muja rok sokok bai nai. Ahai rok wng tongo. Rwjai ni tola bo rwjai ni chumung wnglaijak chwng tini kwchang mar khaino. Miya salsa bai se tini phungo kok kok waya wngthak ang. Yang sila do mokhuk phunuk di dati. Yang khe mwtwrwi thangkha. Achuk di mama, achuk la.